οικογένεια που γεννήθηκα ήταν από την αριστερά πλευρά και δέχτηκε όπως η οικογένειά μου, έτσι και όλες άλλες οικογένειες, όχι μόνο στο χωριό, αλλά και στο δικό μου το χωριό, αλλά και σε όλα τα άλλα. Έτσι είχε τρομερή τρομοκρατία. Τους αριστερούς τους παίρνανε από τα σπίτια τους και τους άλλους εξορία, άλλους φυλακές κλπ. Οι οικογένειες μείνανε μάνες παιδιά, το οποίο χωρίς τον οικογενειάρχη, τον πατέρα, δύσκολα. Άρχισε κάθε σπίτι η Μαρία, σε όποιο σπίτι υπάρχει αντάρτης, έξω στο βουνό κλπ. Αν ήταν ένα μέλος, ένα τηγάνι ζωγραφισμένο. Αν ήταν δύο μέλη, δύο тигания. Но от германците лошо не сме видяли. Да ви кажа откровено, аз от германците само едно сбиване само стана и това беше, помня се много добре. Аз бях вече бая момченце. Кога беше най-лошо? Лошото стана след като се освободихме вече. След като вече Втората световна война се приключи през май месец. Даже Гърция малко по-рано. Германците се изтеглиха. Като се изтеглиха, върна се Папандрео и почнаха да излизат партизани. 46-та, 47-ма година беше най-масово. Почнаха партизаните да идват вече да събират ти, които с леви мисли, къде бяха против царя. В селото ни само 3 семейства бяха монархисти, другите бяха всички леви. Левите толкова разбираха от политика. Тази гражданска война, нейните зачатъци са още по време на съпротивата. Конфликта между двете крила. Каква ще бъде съдбата на Гърция след войната? По какъв път на развитие ще тръгне Гърция? В общи линии това стои в подновената гражданска война 1946 година. Към средата на гражданска война, някъде към 1947 година, втората половина 1947 година, правителствената армия е 10 пъти по-многобройна от партизанските части, по-добре въоръжена. Вече и ние имаме съответно в 1946 година имаме и плана Труман, доктрината Труман, с която доктрина Труман американците поемат ангажимента да въоръжават гръцката армия. Тук, например, за първ път се използва една фраза, която става определяща по време на студената война. Тоест, гражданската война в Гърция е елемент от очертаваща студена война между двете системи. Труман казва, трябва да отпуснем $300 милиона на Гърция в борбата за сдържане на комунизма. Идваха партизаните, те вече продоволствието и трябваше да се хранат, трябва да трябва да идат, трябва дрехи. Идваха нощно време партизаните и искаха. Трябваше да им дадем ние, защото те бяха наши хора. Το βράδυ ερχόντουσαν οι αντάρτες, την ημέρα ερχόντουσαν οι μάιδες, τους λέγαμε, οι χωροφύλακες κλπ. Και αρχίζανε αυτό που αρχίζανε. Μπαίνανε στα σπίτια, λαιλασίες, έτσι, και τα βόδια παίρνανε και τα κάρα παίρνανε. Αυτό το έβλεπα, παρόλο που τότε ήμουν μικρός, 8, 9, 10 χρόνων, έτσι τα έβλεπα. Λοιπόν, δύσκολα να γυρίζεις σε εκείνα τα χρόνια του τρόμου, διότι εμφύλιος πόλεμος είναι ο πιο τρομερός πόλεμος. Драматичните събития в Гърция от 1946-49 година принуждават много партизани от комунистическите отряди да напуснат страната си. Според различни исторически източници, техният брой е между 20 и 50 хиляди.
Те намират убежище в страните от Източна Европа, които по това време са под съветско влияние. Една голяма част от тях се установяват в България. Θυμάμαι τη νύχτα που φύγαμε μαζί με τα αδέρφια μου, τα ξαδέρφια μου. Μια νύχτα, τα μεσάνυχτα, ήρθανε και χτυπήσανε, οι αντάρτες χτυπήσανε την πόρτα. Εμείς σαν παιδάκια τρομάξαμε και δεν ξέραμε ποιοι ήταν και στριμωχτήκαμε όλα τα παιδάκια και τα ξαδέρφια μου και τα αδέρφια μου μαζί. Και μετά η μάνα μου και η γιαγιά μου άνοιξαν την πόρτα και τους ειδοποίησαν μετά την άλλη τη μέρα, πάλι το βράδυ να εγκαταλείψουν το χωριό, το σπίτι τους, το σπίτι μας και να πάρουμε μόνο μερικά πραγματάκια και να φύγουμε, να φορτώσουμε το κάρο. Εν τω μεταξύ εμείς κάρο δεν είχαμε, αμάξι δηλαδή, δεν είχαμε. Πήραμε από τη γειτονιά το αμάξι, μας φορτώσανε πάνω στα κάρα, στα αμάξια. Εγώ θυμάμαι που ήμουν με ένα φουστανάκι, ένα ροζ φουστανάκι που πήγαινα στην εκκλησία, ξυπόλυτη, χωρίς παπούτσια, χωρίς τίποτα. Αφού μας ανεβάσανε στο αμάξι, ήταν νύχτα και αυτό ήταν και κρύα και παγωνιά είχε, γιατί ήταν το Μάρτι ακριβώς. Αφού πήραμε το δρόμο του Δημοτήχου, καταλάβανε οι μάηδες αυτοί, οι φασίστες, καταλάβανε ότι εμείς εγκαταλείπουμε το χωριό μας και αρχίσανε να πυροβολούν σφαίρες, φωτοβολίδες. Εμείς τα παιδάκια, τα πιο μικρά παιδιά, ήμασταν πάνω στο κάρο ανεβασμένα. Η αδερφή μου, επειδή ήταν πιο μεγάλη και η άλλη αδερφή μου, γύρω από το κάρο βαδίζανε έτσι για να φτάσουμε σε ένα ποτάμι. Αυτός είναι ο ποτάμος Εύρος φυσικά, πολύ νερό. Τα κάρα δεν μπορούσαν να προχωρήσουν, τα βόδια δεν μπορούσαν να προχωρήσουν έτσι για να βγούμε από το νερό. Και τελικά βγήκαμε σε ένα χωριό εκεί πέρα, τέλος του, από τα σύνορα. Εκεί μας χωρίσανε από τις μάνες, γιαγιάδες, παππούδες που ήταν μαζί μας και από εκεί μας φορτώσανε, εγώ μαζί με τα άλλα τα παιδιά του χωριού και μας μάζεψαν και μας φορτώσανε σε αυτοκίνητα, μεγάλα φορτηγά αυτοκίνητα και έτσι βρεθήκαμε στην Λαϊκή Δημοκρατία Βουλγαρία. Το βουλγαρικό καθεστώς όχι μόνο ευνοούσε, βοηθούσε το Δημοκρατικό Στρατό Ελλάδας, τον αγώνα του και με υλικά αγαθά, με πολεμοφόδια και ηθικά υποστήριζε αυτή την προσπάθεια του Δημοκρατικού Στρατού Ελλάδας. Επομένως, έγινε ευνοϊκά αποδεκτή η υποχώρηση μαχητών του και άμαχου πληθυσμού στο έδαφος της Βουλγαρίας. Θέλω να πω ότι δεν υπήρξε κάποια αντίδραση από τις βουλγαρικές αρχές σε αυτή την κατάσταση. Τους δέχτηκαν, δεν θα έλεγα ευχάριστα, δημιουργήθηκε μια πολύ δύσκολη κατάσταση. Όλοι αυτοί οι άνθρωποι έπρεπε να φροντιστούν, αλλά από την άλλη τους δέχτηκαν ευνοϊκά. Γιατί ήταν κομμουνιστές, αγωνιστές κατά του ιμπεριαλισμού, κατά του καπιταλισμού και επομένως ήταν αδελφοί.
и през нощта ти 70-75 деца с багаж, с това, мокри, прикусихме и минахме в българска територия. Сутринта вече стана 9-10 часа, гледаме от към гръцката страна, трудили са картечници, полицията срещу нас. С реката Неделя около 150 метра сме, един друг си гледаме. Дойдоха два камиона, два големи камиона, помна, качиха ни в камионите, ни закараха в Свиленград на гарата. На гарата имаше ни постройки, помна много добре, но карантинен. Там фактически тия деца ние бяхме вишлясали, бяхме, как да ти кажа, слаби, нехранени. В София вече стана раздялата, деленето, децата от майките си, децата, брата от брат и сестра трябва да ги разделят. Вече трябваше да отиват според възрастта, да ги изпратят по посочените гръцки общежития. Много трудно се разделихме ние с родителите си. Това е лошото. Че ние мислехме, че ще бъдем заедно ще бъдем с братята и като не разделиха, но свикнахме в гръцко общежитие вече като ни настаниха, свикнахме с този начин на живота. Στεναχωρηθήκαμε φυσικά, απλώναμε τα χέρια μας για να μας πάρει, φωνάζαμε μάνα, αλλά δυστυχώς έπρεπε έτσι να γίνει. Ήρθαμε στην Λαϊκή Δημοκρατία Βουλγαρία. Τότε εδώ η Βουλγαρία δεν είχε την άνηση αυτή να μας περιλάβει φυσικά, να μας δώσει και ρούχα και γυναικά παπούτσια. Исторически факт е, че пострадалите от гражданската война намират убежище у бившия си окупатор. Καταρχάς, ο δημόσιος κομματικός λόγος και από τα δύο κόμματα, και της Βουλγαρίας και της Ελλάδας, προέβαλε ότι η εξωτερική πολιτική της Βουλγαρίας, η οποία ήθελε επέκταση του βουλγαρικού εδάφους προς τις γείτονες χώρες, ήταν πολιτική που αφορούσε αποκλειστικά το προηγούμενο καθεστώς. Δηλαδή, η επέκταση της Βουλγαρίας σε ελληνικά εδάφη ήταν μια τακτική που ακολούθησε η μοναρχοφασιστική προηγούμενη κυβέρνηση. Και μάλιστα δινόταν έμφαση στην τελευταία κατοχή, αυτή του 41-44, σε ποιο σημείο δινόταν έμφαση? Δινόταν έμφαση στο γεγονός ότι και τα δύο κομμουνιστικά κόμματα είχαν μια ίδια αντιφασιστική δράση. Και μάλιστα προβαλόταν περιπτώσεις όπου συνεργάστηκαν κομμουνιστές και από τα δύο παράνομα τότε, σε αυτό το χρονικό διάστημα, κομμουνιστικά κόμματα, Βούλγαροι και Έλληνες, εναντίον του φασίστα κατακτητή. Όταν ήμασταν σε μια στρατόνα, εκεί πέρα μείναμε όλα τα παιδιά εκεί πέρα και όταν ερχόταν κάποιος άντρας φωνάζαμε πατέρα, νομίζαμε ότι είναι δικός μας πατέρας. Δυστυχώς όμως μετά όταν ερχόταν κάποια γυναίκα φωνάζαμε μητέρα και μια μέρα να και η μητέρα μου ήρθε για να μας δει. Εμείς την περικυκλώσαμε όλα τα παιδιά
Εγώ την κοίταζα έτσι λίγο με τα μάτια αυτά, λες και μοιάζει η μητέρα μου και αυτή αμέσως είπε εσύ πώς λέγεσαι. Λέω ομόρφο. Πού είναι τα αδέρφια σου, τα αδέρφια μου. Εγώ σήκωσα το σώμα σου, λέω δεν ξέρω. Карлово имаше много деца, имаше около 500 деца и там бяха и други колежки, млади учителки. Още не изучавали български език, защото децата бяха оплашени, лишени от родителите си и трябваше просто да ги приспособиме към тия новите условия, да бъдем по-близко с тях. И след това, след една година това от Карлово, аз заминах за Земен, гара Земен, където там имаше деца, които боледували от туберкулоза. И там бях сама учителка, около 150 деца. И се спомня, тогава системата Макаренко не я знаех, обаче нуждата ме накара да търся начини, които на малки групи организирах децата, големите, по-големите да се грижат, докато аз вече бях в урока, за малките деца и след това се занимавах с големите деца. Така стана до 50-та година. В 50-та година аз се омъжих вече за моя съпруг и заедно и той бил учител и заминахме заедно в Павел баня. Виждате, там децата бяха около места, където имаше повече минерални води, защото да бъде лесно, такава нямаше перал, нямаше това, трябваше да за хигиената. А грижите беха и поддръжката от Международния червен кръст. И беха много хубави условия за децата. Тогава вече започват да изучават и български език. Ходиха в българските училища, изучавали български език. И имахме и възпитателки. И ние само гръцки език. И фактически между децата живеехме и ние. Εγώ ειδικά έχω τελειώσει το 1957 το γυμνάσιο στην πόλη Γκάμπροβο. Το λεγόμενο Απρίλοφσκα γυμνάζια, έτσι, το γυμνάσιο του Απρίλοφ. Τέλος πάντων, ονομασία Απρίλοφ. Λοιπόν, ξέρουμε και λίγο ιστορία, το 1835 σχολείο, γυμνάσιο, λοιπόν, είναι από τα πολύ καλά γυμνάσια. Είναι και εφημισμένο το σχολείο αυτό σε όλη τη Βουλγαρία. Λοιπόν, από εκεί, όπως εμένα, έτσι και άλλοι σπουδάσανε γιατροί, άλλοι σπουδάσανε μηχανικοί, άλλοι σπουδάσανε... Εσείς τι σπουδάσατε? Εγώ σπούδασα παιδαγωγική.
τέλειωσα το πανεπιστήμιο. Μετά από το 1963 που ήμουν φοιτήτρια, δούλεψα στα Ελληνόπουλο, είχα μερικές τάξεις εδώ πέρα. Δούλεψα στα Ελληνόπουλο και μέχρι από τότε, μέχρι τώρα, συνεχίζω την ίδια δουλειά να δουλεύω στα Ελληνόπουλο. Φυσικά διαφορετική είναι η κατάσταση τώρα. Σήμερα δουλεύω με παιδιά τρίτης και τέταρτης γενιάς και οπότε είναι πολύ διαφορετικά τα πράγματα. Αλλά μόλις τέλειωσα το σχολείο, δούλευα στο Γκάρα Ίσκαρ, συνοικία Γκάρα Ίσκαρ, μετά Σουχοντόλσκα. Και μετά που έκλεισε το σχολείο μας, μετά από αυτό, το 1965 άρχισα με τα παιδιά αυτά, μάζεψα τα μερικά παιδάκια για πρώτη φορά και έτσι συνέχιζα με το σχολείο, το ελληνικό λεγόμενο αυτό, ελληνικό σχολείο. Μέχρι τη στιγμή δουλεύω με αυτά τα παιδιά. Габро, учихме 6 месеца езика, български език и ми изпратиха в Пловдив три момчета ни изпратиха да научим занаят в техническото училище. Тогава бяха трудови резерви, завърших го успешно и веднага още, щом завърших 51-53 година, назначиха ме на работа в завода Шлайфис. Какво ви е разказвал баща ви за живота му в Гърция? Не е бил лесен живота му, в смисъл родил се в доста многодетно и бедно семейство, въпреки че баща му е бил поп. Но са били реално 4-5 деца живи до последно, иначе са се родили 16 деца в семейството, които са починали предимно от болести и глад по време на войната. И първоначално е започвал борбата срещу италианците като доброволец, след това попада в редовете на комунистическата партия и продължава като почти професионален партизанин до 1949 година. Бил е ранен и го прехвърлят за лечение и вече го заварва примирието между партизанското движение, капитулацията на практика и англичаните и вече остава в България. От началото са били в някакви лагери, изпращали са ги да работят. Той специално е бил в Странджа Сакар. След това им дадена възможност професионално да се развиват и той става шлосеромонтьор, работи близо 30 години в ЗМЕ. Да, може да кажа, че се ползваха с привилегии гръцките емигранти по отношение на жилища. Малко по-лесно получаваха държавни жилища, отколкото българите. Разполагаха с някакъв фонд за политимигрантите, който се разпределяше сред тях. По отношение на образованието също може да се каже, че някакви малки предимства се ползваха за влизане в висши учебни заведения. Присъствието на гръцки политически имигранти в България се посреща с интерес от тайните служби на двете страни, които се опитват да ги вербуват за своите цели. Съдбата им се обсъжда и на секретни срещи между централните комитети на комунистическите партии на Гърция и на България.
Баща ми умира твърде млад, на 46 години. През 74 година, аз съм студент в надвис. Баща ми беше чепат характер. Не харесваше това, което се случва в политически план. И критикуваше по особен начин и коментираше нещата, които се случват и в Гръцката компартия, и в България. И си навлече много ядове, включително и това, че когато беше обиден от кмета на Ямбол на народ и народност, просто баща ми се развърза юмлюцата и го би. Нокаутира кмета за няколко секунди. И вие разбирате, че това не може да остане без последствия. И така, през 1974 година, аз, бидейки във Витис, научавам, че баща ми вече не е между живите. Беше за няколко дена вкаран в милицията, бой. Така, това, което умееше системата да прави, да мачка хората, успяха направят с баща ми. Службите таиха голяма надежда, че аз вероятно ще бъда вербован от тяхна страна и на приемливи предложения да продължа образованието си в Англия. Това не се случи. Просто те глупово се надявали, след като се помогне на баща ми да се отиде, аз ще застана от тяхна страна. Баща ми в даден момент определено разграничава позицията си от линията на компартията и на гръцката компартия, която е била в нелегалност. И именно за това в началото на 60-те години сам се отписва от партията. Разбирате, че последиците не са и най-приятните за едно такова семейство. Баща ми с още двама гърци от Пловдив започнаха тогава да пишат и писма по BBC, Deutsche Welle, продължение и Сипари, в които именно описваха каква е ситуацията и че не е това, за което те са се борили, не е това, за което те са мечтали. Автоматически почти всички гърци не забравят. Единствено, аз ходих на гръцко училище, което бе вечерно, но повечето страхуват се да говорят с нас, така че повече дружахме и с българите, разбирате. Другите двама, тази група от 3 души, които ви казвам, единият почина по време на операция, вторият казаха, че се е самоубил, той нямаше семейство. И това е един от много силните ми спомени. Връщаме се, аз бях с майка ми, връщаме се в Пловдив и майка ми и сестра ми са на колене, плачат и молят баща ми да спре. Баща ми беше особен характер. Имаше изградена вече своя житейска философия. Самият той не харесваше много от своите сънародници, които
клекнаха и се огънаха пред тези служби. Бяха използвани от българските служби. И това се знаеш. И това на баща ми никак не му харесваше. Той самия е бил притискан. И вероятно поради това така активният живот между тази миграция от страна на нашето семейство беше така намален до минимални граници. Молбата на баща ми беше колкото се може да се държа по-далеч от тях. Защото те самите донасяха така, гадни неща. И това вероятно оказа влияние и аз много с така, моите сънародници нямах допирни точки. Може би това, че растях и се развивах в средите на артисти, на художници, писатели, и това ми помогна по-безболезнено да преживея тези така неконтакти, раздяли. Създадах се един друг собствен свят. С постоянното демократизиране на обстановката в Гърция, първият, който се опитва да преодолее раните от тази гражданската война е Георгиос Папандреу, който идва на власт в Гърция в началото на 60-те години. Той е начало на партията Съюз на центъра. Той прави първите законодателни мерки взима, за да могат да се взимат, да могат отделни гърци да се връщат в Гърция. Там са разделени няколко категории. Тези, които са обикновените бойци, могат да се върнат в Гърция. След 1974 година падане на хунтата, вече Константинос Караманлис, новият премиер, легализира партията Нова демокрация, легализира Гръцката комунистическа партия. Тя до тогава е нелегална. И от този момент вече създават всички възможности и предпоставки за свободно връщане на гърците, като всички вече прегради отпадат с идване на власт на Пасок в 1981 година. Завръщането в родината също е трудно. Животът се е променил, а с него и хората. Връзката с България обаче остава завинаги. Повечето от гърците казаха: тогава ти си предател, отиваш в Гърция. И неизпровождани някои го плюеха дори. Дойдохме в Гърция, в Атина, големи емоции. Аз вече съм на 17 години и срещам братовчеди, лели, вуйчовци, чичовци и така нататък. И това са все лица, които аз ги познавах само по снимки и по писмата, които се разменяха. Но трябва да кажа, че ми беше много мъчно и за България, и за Пловдив. Толкова ми беше мъчно, че когато видях Атина, казах на баща ми: ма не е толкова хубава, колкото Пловдив. Не беше лесно, защото баща ми и майка ми бяха пенсионери, все още нямаше този договор между Гърция и България за клиринговата система, т.е. да получават и пенсиите си. Те вече са напреднала възраст и двамата, но мъчихме се по всякакъв начин да свържим двата края. И намериха се и тук комунисти, които плюеха баща ми и му казаха: ти си предател, защо си тук? Не беше лесно. Аз да ви кажа, например, в 17 годишна вече родителите ми се стараеха да ме вкарат в такива компании, да се запозная с младежи на моята възраст. Още на първото парти, както казват тук, нали, аз съм седнала, 17 годишна все още така много свита и
чувам на момент, казва, ето тук е една българка, ела да те запознаем. Отивам вкъщи, казвам, аз повече с тях не искам да дружа. Защо аз съм българката и ме гледат? Или пък имаше и такива, където куриози. Идваха и ме питаха, ма ти носиш чорапогашник на лонови чорапи? Имате ли в България такива чорапи? Отначало имаше много трудности, защото ние идваме, нямаме нищо. Нали? Трябва се да очакваме помощ от нашите братя. Но въпреки това много бързо се справихме. Аз 84-та година, 83-та през октомври се репатрирах. 84-та година аз започнах работа в едно частно училище. Оттам вече се запознах с други детски учителки, това, които се предали в института за учителките, учителски институт, и там ме извикали да изнасям лекции. Чу мой доклад един професор от това, а 85-та година започва се вече, 84-та година разкриваха, нали, дадаха вече право за висше образование на детските учителки, докато България беше 15 години по-напред. И искаха кадри. И той като разбра, че аз идвам от България и съм имала, знае, че съм работила по програмите и това, и веднага ме извикали. И отивам и постъпвам на работа като специалист. Започвам от начало пак, нали? Като специалист. Докато, например, чистачката получаваше 85 000 драхми, аз получавах 45 000. Това е. А след това вече трябва си да мина 3 години, като всяка година в събранието, в специални комисии виждаха моята работа. И станах анаплиротичка фигетист, това е в доцентура като че ли това. И след 3 години станах вече професор. А аз въведах системата, това, което аз знаех. Разпространих в цяла Гърция българската система. Εγώ θεωρώ ότι πιο δύσκολα προσαρμόστηκε η πρώτη γενιά. Γιατί έμεινε στο μυαλό τους η εικόνα της Ελλάδας της δεκαετίας του 40, της Ελλάδας που είχαν αυτοί αφήσει. Είχαν μνήμες πολύ έντονες από αυτήν. Από την άλλη, ο κομματικός λόγος ήταν στατικός. Δηλαδή ήταν σταθερά ο ίδιος, ότι η Ελλάδα είναι η αγροτική Ελλάδα ή η πανάπτυκτη, ενώ η σοσιαλιστική κοινωνία προοδεύει και εξελίσσεται και έχει να προσφέρει. Επομένως, βρέθηκαν όταν επέστρεψαν μπροστά σε μια έκπληξη, έπρεπε να διαχειριστούν και αυτό, όπως και το γεγονός ότι ήταν μαθημένοι διαφορετικά στη σοσιαλιστική κοινωνία, όπου το κράτος αναλαμβάνει και φροντίζει τα πάντα, είναι το κόμμα πατέρας, ενώ στην Ελλάδα όταν ήρθαν έπρεπε να αγωνιστούν οι ίδιοι για πάρα πολλά πράγματα. Η Ελλάδα, είπα και πριν χαριτολογώντας, μάλλον δεν τους περίμενε, δεν είχαν πάντα, δεν έτυχαν υποδοχής από συγγενείς και φίλους. Κάποιοι αντιμετωπίστηκαν και εχθρικά. Εχθρικά και με επιφυλακτικότητα ίσως αντιμετωπίστηκαν και από ομοειδεάτες τους. Δηλαδή, αφήσατε το κομμουνιστικό όνειρο και ερχόστε εδώ γιατί, αφήσατε τον παράδεισο και επιστρέφετε. Με επιφυλακτικότητα, καμιά φορά και με χερεκακή αντιμετωπίστηκαν και από μη ομοειδεάτες. Γενικά η κατάσταση για αυτούς ήταν πάρα πολύ δύσκολη. Много политемигранти предпочитат да останат в България. Жена ми казва, пък и много приятели казват, да бе, ти си нарича по-голям българин от българите. И има вероятно някакво основание в това, защото аз така или иначе
такъв съзнателен живот прекарам в България. Това, че отивам до Гърция, работя, стоя месец-два, се връщам. Сега пътищата са къде-къде по-добри и това прави възможността по-често да бъдеш или там, или тук. Границата, няма вече тази прословута граница. Аз се преселих вече официално в Гърция, макар че имах много познати там гърци, но как да ви кажа, за мен България ми е втора родина и аз от България не мога да се откъсна. Кога ми стане мъчно, ставам се, взимам рейса, отивам си. Ето тази година 3 пъти ходих. Всяка година си хода, преди пък ходих още повече, защото бях преводач с една фирма, пътувах по-често и виждах ги. Като ми стане мъчно, ставам, отивам ги и се връщам пак. Но за мен е едно, че тук ми е пупъка реза. Днес от многохилядната група гръцки политически емигранти в България са останали малко над 700 души. Повечето от тях имат роднини и деца в Гърция, често пътуват до там, но живеят живота си тук в България. От някога оживение и пълен с хора клуб на гръцкия политически емигрант днес няма и следа. За тяхното съществуване напомня едно малко помещение, което се поддържа с помощта на гръцката държава и на 2-3 гръцки бизнесмени в София.